Äkki kestab miili vastu. Äkki peab, aga vähemalt kohapealt ära minekuga üks väheseid, kes ka midagi siia maha jättis. Ja siin tuleb ilusa veljaga auto, on näha kohe, kui auto seisma jääd, siis velg on päris ilus. Aga vaatame kiirust ka, auto nr. 72, 251 on vanal hetkel poole maa peal, 251. Siit tuleb midagi korralikku taas ja lõpp 233, et ikkagi poole maa peale jätkus. No see on see, kus...